Belakana hambai maru. Cini Sonaram. Amceni bisingo kelajar mo industry halka school English medium school kanani. Cini bukujuk kaisa belakana biar ni bising kuri ni bising pan belai no kangra ni manu kono. Bu kuri kan botong nani. Oh tongna no kuri no nugui. Cini Tipura mothani ngui. Cini mo suna mamcani tipura mothani cini khagnan. Oro sung kok sab lekya. Bai kai cini nok no sung kangkai tangriman. Obone bagai kok sab mani bising tu sung tini oro joto pal khaye. Bishes kai sungno oro tin sungna je ବ୍ୟବস্থা khai nai cini taku bongkos. Kai onno oro kebang borok donation lebai kai cini mothani bisingono kuri phano belai kana hambai maru gomo hai kuri rongno sungte banai tugui tongo sung truk sung sarkar ni bising tei khlaime phano personally jara bisa suk tongnai rongno obogui sung buskango bo oma hai ke nok tangran sungwan sugui tongo oma hai ke sung tini bo haino mia bo haino sung Taigya bazar Hezamara bazar Khana rogoro industry Sonaram bama kai tebo clean khanya bagi chungwan suglai tongo bai ke chung chini do phago kaisa kaham lama nuguiman chini jara uklogo phainero boro bobono no sungtung obono sung koyo thangnai bisi gudukma kobangma sarkar phaikya je sarkar yago asuk kobang khomota tongmani yagulo phano o amchaini gri rongni bagai o amchaini gri nok kuri rong nok rimali aborok othoso rang sunungmani kai borok no soi khlai tongo oboni bagai chung tini kha gai tongmali angai sino amchaini joto siklaro khamcha khlai nijini gauni samungno khibioi sakni kolom tinyo khiklai chung tinaro sini Drupadi Debormano chung nok tangran nei aro agok phaikya tinango bini nukungo je srairo tongo obono bo chung tam khlaiman singabo truk wan sugnai anga sa khlayo oma hai keno khaganang borok agok phaitung sino amchaini hai te onjon amchai bo agok phaitung abon chung jotono kobu